kamu ketahui, angsa ternyata punya kebiasaan unik saat hujan turun. Mereka justru terlihat lebih santai dibanding hewan lain, karena bulunya memiliki lapisan minyak alami yang membuat air sulit menembus tubuhnya. Makanya angsa bisa tetap berenang, jalan-jalan, bahkan tetap sok tenang walau hujan deras. Kadang mereka malah berdiri sambil menatap langit, seolah sedang mikirin tagihan listrik peternakan. Uniknya lagi, suara hujan sering membuat angsa jadi lebih aktif dan ramai. Jadi kalau angsa tiba-tiba berisik saat hujan, kemungkinan mereka lagi rapat dadakan membahas banjir di kolam.